Servus, grüßt eich, hallo und Namaste. Was war Weihnachten ohne an Christbaum? Und den werren mer jetzt mache. Da stellts die Füß aneinander. Das werd a Gleichgewichtsübung werden. Die Arm tuts nach oben, die Händ aneinander pressen. Oan Fuß zur Seiten außer. Lächelnd, leicht, as Gleichgewicht halten. Und wie allerweil, das kennts ja schon, machen mer a die Gegenseiten. Konzentration und Gleichgewicht. Der Christbaum. Da wünsch ich eich jetzt viel Spaß damit. Servus, pfiat eich und Namaste.